Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta Selçuk'tan Malatya'ya, Diyarbakır'dan İstanbul'a kentlerin belleğini turluyoruz. Buyurun. Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Fredrik Ewald Stiftung Derneği'nin desteğiyle her hafta çıktığımız tura bu hafta deplasmanda ta Selçuk'ta, Efes'te çıkıyoruz. Çünkü Selçuk Belediyesi'nin ev sahipliğinde Sıfır Ayrımcılık Derneği'nin organize ettiği başka bir siyaset okulunun 6.sında buradayız. Selçuk Efes Kent Belleği'ndeyiz. Dersleri burada yapıyoruz. Açık dersleri hemen arkada yapıyoruz. Burası, o yüzden de bugün haliyle Kent Belleği konuşacağız. Kent Belleği konuşmaya da tam da bu binadan başlayalım. Selçuk'tan başlayalım. Çünkü tarihi 8.000 yıl gerilere kadar giden bir kentteyiz. Artemis Tapınağı'yla, İsa Bey Camii su kemerleriyle, gerçekten Efes'iyle, Şirincesi'yle, Meryem Anası'yla Türkiye'nin en önemli tarihi merkezlerinden, kültürel mirasa ev sahipliği yapan yerlerden biri. Onun içinde de bir bellek mekanındayız. Buradaki tabii tarih böyle bir müze değil burası. Kentin beşeri, sosyal, ekonomik, ekolojik belleğini tutan bir taş bina. 19. yüzyılın ikinci yarısında inşa edilen bu bina Osmanlı İmparatorluğu zamanında reji ambarı olarak kullanılıyor. Cumhuriyet döneminde tekele devredilmiş. 1985 yılına kadar da tütün ambarı olarak hizmete devam etmiş. 2007'de belediyeye devrediliyor. 2012'de de açılışı gerçekleşiyor. Burası dediğim gibi bir müze olmadığı gibi gerçekten çok orijinal çalışmalara da ev sahipliği yapıyor. Selçuk'taki müziğin belleği var, mutfağın belleği var. Tütün, tabii ki tütün bu bellek içinde yer alıyor. Birçok belgesel film var ama en önemlilerinden biri sevgili Melek Göregenli hocamızın bütün mahallelerde dolaşarak yaptığı Selçuk'un zihinsel temsilleri başlıklı çalışması. Çocuklara da 12-17 yaş grubu çocuklarla da aile tarihi proje yarışması yapılmış. Ona da ev sahipliği yapıyor. Yüzlerce fotoğraf var içeride ve bununla dair eğer göz atmak isterseniz hemen aşağıda bunun 360 derecelik turunun linkini koyalım. Hazır girmişken bir de buranın sorumlusu tarihçi Tolga Mert'le daha yenilerde yapılan bir röportajın linkini de koyalım. Gerçekten burada ne yapmaya çalıştıklarını, ne yaptıklarını anlattıkları zengin bir söyleşi. Tabii biliyorsunuz artık kentlerin birçoğunda böyle bellek merkezleri var. İşte Kent Müzesi adı altında var, Kent Tarihi Müzesi adı altında var. Bunlardan ilki 1999 yılında Kemaliye'de açılmış. O zamanki halı fabrikası Kent Müzesi'ne dönüştürülmüş. 2001'de Edirne'de Hafız Ağa Konağı'nda yine bir kent müzesi. Sonra Kastamonu'da, Bursa'da, Mardin'de, Antep'te ve İzmir'de 2004 yılında eski itfaiye binası İzmir Kent Arşiv ve Müzesi olmuş. Orada da hem İzmir Milli Kütüphanesi'nin koleksiyonu var hem de daha teknolojik tarihi referanslar var. Bunun gibi Türkiye'de 30'a yakın şehirde böylesi kentin belleğini tutan, kentin hafızasını, tarihini belgeleyen, buna dair verileri, görselleri barındıran yerler var. Ben çok önemsiyorum. Gerçekten de bir kentin hemşerisi olmak, onun geçmişine dair bir fikir sahibi olmak ve bu tür yerler, bu tür bellek mekanları o kentin hemşeriliğini arttıran bir öğe. Tabii sadece böyle müze olması da gerekmiyor. Yani bunun web sayfaları var, farklı projeleri var. Mesela Diyarbakır Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Derneği 1996 yılında kurulan dernek o coğrafya için harika işler yapıyor. Diyarbakır'ın hafızasını tutuyor. Hem somut hem somut olmayan kültürel miras tarihten seçilmiş temalarla bir araya alınıyor. Kültür var, sosyal yaşam var, mimari, ticaret, üretim, doğal yaşam, günlük hayat, müzik, edebiyat, sanat hepsi Diyarbakır hafızasında yer buluyor ve bu konuda da Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Derneği açık bir çağrı yapmış durumda. Elinizde kayıtlar, fotoğraflar, belgeler, bir takım objeler varsa bunları kendilerine iletmelerini istiyorlar ki onları değerlendirip, kopyalayıp ya da belgeleyip daha sonra iade etmek üzere şu aralar dernek Diyarbakır'ın doğasına hem uzaktan hem yakından bakmak adlı bir sergi sunuyor web sayfasında. Bu Diyarbakır'ın tarımına, madenciliğine, faunasına, florasına ve bütün ekolojik bölgelerine dair çok hoş kısa bir sergi. Çevre tarihçisi Zozan Pehlivan hazırladı bunu. Ahmet Arif'le başlıyor. Hem böyle çok güzel fotoğraflar var, yani alışıldık Diyarbakır fotoğrafları değil, daha büyük bir perspektifle bakılan Diyarbakır'ın yakın çevresini
köylerini, oradaki ekonomik faaliyetleri de belgeleyen fotoğraflar hem de onlara çok güzel metinler eşlik ediyor. Vakit bulabilirseniz tavsiye ederim. Yani derneğin bütün çalışmalarını tavsiye ederim. Ama bu güncel sergiyi de bakmanız iyi olur diyorum. Tabii binası var. Web sayfası var, insanı var bir de. Bunu epeydir konuşmak istiyordum zaten. Şimdi denk geldi çünkü o belleği tutan, hemşeriliğe vesile olan unsurlardan biri de, yani ne kadar bilmiyorum size mantıklı gelir ama, kentin delileri. Yani Bursalı Deli Ayten bence Bursalı olmanın önemli bir aşamasıdır, önemli bir kriteridir. Deli Ayten'i bilmesi, onun hikayesini bilmesi gerekir bence bir Bursalı'nın. Her kentin böyle delileri var. Malatya'nın da Mercedesli Kadir'i varmış. Vefat etmiş, hala yaşamıyor ama hayattayken uzun bir çubuğa iliştirdiği bir işte korna aynasıyla bütün şehri gezermiş. Ve artık herkes bu oyuna, Kadir'in oyununa o kadar katılmış ki ona işte yol verenler, park yerine ona göre yapanlar, park yapmasına yardımcı olanlar varmış. Polisler bile girmiş oyuna. Ona ceza kesmişler, ona ehliyet vermişler, ruhsat vermişler. Hatta tamirciler bile girmiş. Bir keresinde Kadir götürmüş Mercedes'ini, 3 gün gelmiş. Hala yapılmadığını öğrenince ustaya çıkışmış. Yeter artık, her gün eve yürüyerek mi gideceğim diye. Bir koca şehir gerçekten de o delisine sahip çıkarak, onunla oyun oynayarak bir kenti ortak bir kamusal alana dönüştürüyor. Tabii dışarıda olmak, böyle kenti oyun alanına dönüştürmek için illa da bir deli bulmanıza gerek yok. Bunun için farklı mecralar, farklı imkanlar da var. Kütüphaneler mesela gitgide, özellikle pandemi döneminde de, daha önce de konuşmuştuk bunu. Kütüphaneler sadece kitapların okunduğu ya da kitapların ödünç verildiği bir yer olmaktan çıktı. Artık çok geniş yelpazede etkinliklerin düzenlendiği, faaliyetlerin yapıldığı bir alana döndü. Bunun başka bir boyutu mobil, o kütüphanenin hem klasik hizmetlerini dolaştırdığı hem de işte oyun alanları, konserler, işte bir takım bilgilendirme faaliyetleri, seminerler yapıldığı bir yapıya dönmüş. Kamusal Alanlar Projesi'nde gördüm bunu. Fulton Şehir Kütüphanesi Sistemi bir ortaklık kuruyor ve $70.000 bir kaynak ayırarak bu kütüphanenin, bu mobil ünitesini kentte dolaştırarak her yerde farklı faaliyetler yapıyor. Bu hem kütüphanenin imkanlarından faydalanılmasını sağlıyor, kitap ve diğer bilgi kaynaklarını, hem de o kamusal işlevini, kütüphanenin kamusal işlevini halka, onların mahallelerine götürüyor. Böylece de işte sadece bildik bir okuryazarlığın ötesinde, yani kitap okuryazarlığının ötesinde kütüphaneler sağlık için, duygusal hayat için, bilişim için, kültürel hayat için başka tür okuryazarlıklara da vesile oluyor. Yani o kentin sosyal bağlarını geliştiren, sadece okurla kitap arasında değil, okurla okur, hemşeriyle hemşeri arasındaki bağı da kuruyor. Tabii açık hava faaliyetleri daha ne kadar yapılabilecek bilmiyoruz. Duymuşsunuzdur mutlaka. Geçen haftalarda Hindistan ve Pakistan'da aşırı sıcaklar oldu. Daha Mayıs ayında 60 derecenin üzerine çıktı. Hatta 29 Nisan'da Kuzeybatı Hindistan'da 62 derece görüldü termometrelerde. Mart ayı 122 yıldır kaydedilen en sıcak ay olmuş. Nisan ve Mayıs'ın da öyle olması bekleniyor. Bu yani 62 artık sıcak değil, öldürücü bir sıcak. Çünkü insanın normal koşullar altında dayanabileceği sıcaklık 35 dereceymiş. Buna da ıslak termometre sıcaklığı deniyor. Bunun üzerine çıkıldıktan sonra, yani dışarıdaki sıcaklık ve nem sizin bedeninizden terleyerek atamayacağınız bir noktaya geldiğinde, yani sizin bedeninizle dışarısı aynı ıslaklıkta olduğunda artık insan terleyerek soğuyamıyormuş. Bu da şu demek, 6 saat boyunca bu sıcağa maruz kaldığınızda hayatınızı kaybediyorsunuz. Yani böyle ah terledim, aman koktum, aman yoruldum değil. Bu gerçekten hayatı tehdit eden sıcaklıklardan bahsediyoruz. İklim krizinin geldiği nokta. Bunun sadece sıcaktan ölmüyorsunuz. Bunun böyle zincirleme etkileri var. Hindistan'da nüfusun sadece %12'si klimaya erişebiliyormuş. Tamam, kliması olanlar da bunu tam olarak kullanamıyorlar. Çünkü herkes klimaları açmaya çalıştığı için büyük, uzun elektrik kesintileri yaşanmış ülkede. Elektrik kesintileri neden yaşanıyor? Çünkü termik santraller yetmiyor. Kömür stokları hızla eriyor. Bu sıcaktan dolayı ürünler kuruyor.
yanıyor. Şimdi ne oluyor? Yiyecek bulamıyorsunuz. Ürünler kurumuş. Elektrik üretemiyorsunuz. Maden stoğunuz eriyor. Zaten klimanız yok ya da elektrik kesintisi var. Yani bu gerçekten de bu sıcakların geldiği noktada o hayati risk gitgide artıyor. Yani pandemide emisyonlar azalmıştı diye sevinmiştik. Oysa durum bu değilmiş. Çünkü Roden grubun bir açıklamasına göre 2020 ile 2021 arasında sera gazları emisyonu %6.2 artmış. Hatta sadece ulaşımı dikkate aldığınızda bu artış oranı %10'u buluyor. Bu da artık dünyanın o karbon emisyon hakkında sadece 500 gigaton kaldığını söylüyor. Yani artık iyice uçurumun kenarına gelmiş durumdayız. Buna karşı çabalar devam ediyor. Avrupa Komisyonu bu yöndeki çabalarına yönelik olarak rol model olmasını hedeflediği 100 kenti ismini açıkladı. 377 tane başvuru olmuştu. Bunların büyük bir çoğunluğu üye ülkelerden geliyor. Ama Türkiye gibi aday ülkelerden seçilenler de var. Ne oluyor bunlar? İşte bu karbon nötr ve akıllı şehirler misyonu bağlamında bunlara 360 milyon euroluk bir fon ayrılacak, her birine değil toplamda. Ve o fon sayesinde bu yönde önlemler almaları, araştırma faaliyetleri yapmaları, bir takım pratikler geliştirmeleri, birbirleri arasında işbirliği ve deneyim aktarımı yapmaları bekleniyor. Türkiye'den İzmir ve İstanbul seçilmiş bu 100 karbon nötr şehir arasında ve bakalım 2030'a kadar bu emisyonları %55 oranında azaltma hedefine dünyada ne kadar ulaşılacak? İstanbul'da ve İzmir'de ne kadar ulaşılacak? İstanbul demişken Selçuk'tan İstanbul'a gidip turumuzu orada tamamlayalım. Çünkü Çekül'ün şu aralar internette İstanbul'un Sinan'ı adlı sanal fotoğraf sergisi varmış. 9 Nisan'da açılmış, 9 Temmuz'a kadar duracak. İstanbul'un Sinan'ın İstanbul'u, çünkü Sinan'ın Anadolu'nun çok farklı yerlerinde eserleri var. Ama İstanbul'daki eserleri özellikle dikkate değer. Kolay değil. 4 padişah görmüş mimarlık yaptığı dönemde ve Beşiktaş'tan Üsküdar'a, Sultanahmet'ten Azapkapı'ya, Haseki'den Haliç'e ve su kemerleri boyunca o bıraktığı izler bir arada ve çok güzel bir sanal tasarım içinde sunulmakta. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hem çok güzel bir aplikasyon yapılmış. İnternetten adresi aşağıda gezebiliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz ve bütün burada o İstanbul'un gitgide tanınmaz hale gelen silüetinin içinde artık kaybolmaya yüz tutan Sinan'ın eserlerini böylece bir kez daha hatırlamış. Onların güzelliğini, kıymetini bir kere daha anlamış oluyorsunuz. Böyle hepsini bir arada görünce diyelim ve bu haftalıkta müsaade isteyelim. Kameranın arkasında sevgili Burçak Görel vardı. Burkay Nilgün bu aldığımız kaydı bir yayına dönüştürecekler. Daha sonrasında da altyazısı çevirisiyle sizlerin karşısına gelecek. Sizler de dilek, öneri, eleştiri ve yorumlarınız için e-mailim, Instagram'ım ve Twitter'ımdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Dur be, kafa sallıyorsun ya. Dur be. Hep birlikte buyurun diyoruz. 1, 2, 3. Buyurun.